Tsawra nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law, dai ni 2024 ning, March shata praw 2 shana shiga ni hpe ngai Shi Christina Onatishna tang madun sa wa na re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap 89 dap ba Bawng Bawm Hpyen Hpung ni kawn March shata praw 2 ya shani du hkra, Ta Mahan Myen Hpyen Gumshem Dap Hkama Ya 119 Hpyen Hpung ni hpe dim gasat nga ding yang rai nga ai lam na chye lu ai. Gasat poi byin nga ai gaw March shata praw 2 ya shani du hkra rai yang, nhtoi 6 ya tup rai sai rai nna, Myen Hpyen Gumshem Dap maga na, dap wang kata, hkra gala asai si sum ai lam ni law nna, yat manam wa ai lam ni mung nga ai re. Dap wang ga-ang hku hpe dim gasat zing la lu ai rai nna, dap chyen mi maga daw de gaw, kaduk kata de naw makoi rawng nga ai majaw, dap wang yawng hpe zing madu la lu ai lam gaw n nga shi ai lam, shawng lam shi sawk ni shana wa ai kaw na na chye lu ai. Gasat gala majan byin nga ai ten nbungli hte gap gasat hkrum ai lam, Hpakan Tamma kawng kaw nna, sanat kaba ni gap karum ai lam ni galaw nga ding yang rai nna, KIA Bawng Bawm Hpyen Hpung ni kawn, matut manoi, dim gasat nga ding yang re hpe shi sawk Urup Brang tang madun da ai re. Myen Hpyen Gumshem Dap Pantin Mahkrai kaw dap jung nga ai balik dap ni kaw na, March shata praw 1 ya shana hkying 7 minit 50 PM aten kaw na, mung shawa ni hpe rim lahkawn mat ai lam ni galaw nga ai re hpe na chye lu ai. Myen Hpyen Gumshem Dap kawn, Hpakan, Saiwan Lawk, Nlung Shadaw Mayan hte, Mawan gat kaba makau, Chau Tai Gwi shara ni hta, hkan rim lahkawn hkawm mat ai re. Ya na zawn, n myit mada ai ten mung shawa ni hpe rim lahkawn la hkawm ai lam ni a majaw, dai makau kup yin hkan, shanu nga ai mung shawa nkau mung hkrit tsang nna, tinang chye shara de hprawng lagat hkawm mat ai lam ni nga ai re. Mung shawa law law rim woi hkrum mat ai lam nga nna, marai gade daram, rim woi hkrum mat ai re hpe gaw matut sagawn nga ding yang re. Myen Hpyen Gumshem Dap gaw asak hpring sai ni yawng, magam n-gun n mai ngu ai tara upade hpe ndau laika shapraw dat ai shani kaw nna, Hpakan ginra hta shim lum lam n nga ai hte mung shawa ni hkawm sa nga ra ai re. Myen Hpyen Gumshem Dap gaw Ta Mahan mare makau kup yin de, sanat kaba hkum mara gap shadam ai majaw mare mung shawa ni shim lum ai shara de hprawng koi yan nga ai gaw, 5000 daram du nga sai lam na chye lu ai. Ta Mahan ginra na mung shawa ni gaw Laksan Lai Sai Ginwang daw, Mudung Bum Ninghtawng kata, Nam Bahuk mare Tama Yung, Pungki Maw mare, Mawhuk mare Tama Yung, Nam Mayuk mare Hpaji Jawng, Mawtit mare Tama Yung, Ta Lapet mare Nan Na Sai Hpungki Jawng, Woi Mamung mare Hpaji Jawng, Shin Tahtawng Hpungki Jawng, Namjan mare Hpungki Jawng ni de, nkau gaw Hpakan ginra kata tinang a jinghku jingyu a dum nta kaw hprawng koi yen nga ai re. Ya ten hprawng koi yen ai mung shawa ni hpe seng ang ai salang ni hte, buga masha ni kaw na lit la let, magup sumhpa hpe hparan ya nga ai re hpe mung na chye lu ai. Myen Hpyen Gumshem Dap a sanat kaba hkrum mara gap shadam ai lam ni a majaw, mung shawa nkau asak si sum nna dum nta ni mung, hten za hkrum mat ai lam ni mung nga ai lam, shi sawk Urup Brang tang madun da ai. Laiza TV hpe yung gun jaw nga ai, tsawra nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mu ga law,